Tatay. Bye-bye. Here we go to the news tonight. This is Uncle Madi and Mauyong. Dito na de. Hello. Make sa toleg ni Teddy may paket di naglablaba. Ken datoy kadwa nagmaoyong. Ken di yan tugtugaw na lalaki. Ken di balay mi na nagmayat. Ken di bolong na balay di day. Basit. Ken na dutse nagbasit ang kakasta. Kasto. Kasto. Kasin ay mauyong. Lagi ruwa la ready set go. Engagement. Tug.